A laila, noho a kāne ihola lāua nei a wahine hoʻi. Pao aʻela ke ʻano ʻai kanaka o ua wahine lā. Akā, i ka maka mua nō o ko lāua hoʻāo ʻana, ua loaʻa kā lāua keiki. ʻAʻole naʻe i hānau, e hāpai ana nō. A liʻuliʻu wale iho ko lāua noho ʻana, haele akula lāua i ka ʻauʻau kai. Ma ia hele ʻana o lāua, he mea mau nō hoʻi iā ʻAukelenuiaʻīkū, ʻaʻole ʻo ia e haʻalele ana i ka pahu o ke akua ona. Akā, iā lāua naʻe e ʻauʻau ana, ua waiho mua ihola ia i ka pahu o ke akua ona ma kahaone, a hele akula lāua e ʻauʻau. Akā, i loko o ia wā ʻauʻau o lāua, Lohe aʻela ia i ka ʻōlelo a Lonoikaʻōualiʻi, ke akua ona. E ʻAukelenuiaʻīkū ē, make kāua. Eia ʻo Halulu lā, ka manu ʻai kanaka mai ka lani mai. I ko ia nei lohe ʻana i ka leo kāhea o ke akua ona, i nānā aʻe ko ia nei hana i luna, malu ana ka lani i ka i nā ʻēheu o Halulu. I ia wā, ʻao wikiwiki akula ia i uka, a kokoke akula naʻe kēia e pae a e pae i uka. Lālau akula ko ia nei lima i ka pahu o ke akua ona. ʻO ka lima wale nō kai paʻa aku i ka pahu o ke akua o ia nei. I ia wā nō, loaʻa ihola ke poʻo o ʻAukelenuiaʻīkū. Pao aʻela ke poʻo i loko o ka waha o ua manu lā. Lawe ʻia akula kēia i luna o ka pali. Hahau ʻia akula kēia i loko o kekahi ana. Iā ia nei naʻe i hiki aku ai i loko o ua ana lā, e noho mai ana ʻehā kanaka. Ua lawe ʻia nō e ua manu lā i ʻai nāna. Iā lākou naʻe i ʻike mai ai iā ia nei, minamina loa ihola lākou iā ia nei. A lohe ʻo ʻAukelenuiaʻīkū i kā lākou lā ʻōlelo, nīnau akula ia, He aha kā ʻoukou wahi kamaʻilio? E e minamina aʻe ana mākou iā ʻoe i kou kanaka maikaʻi, i ka pau mai o kākou i ka ʻai ʻia e kēia manu. Lele aʻela ua manu nei a kau i luna o ke kaʻapē. Kuehu aʻela ua manu lā i ka hulu o kona mau ʻēheu. Nīnau akula ʻo ʻAukelenuiaʻīkū i ua poʻe kanaka lā, Pehea ke kiʻi ʻana mai o ua manu lā? ʻĪ maila lākou, ʻO ka ʻēheu ʻākau mua ke kiʻi mai. Pau ʻelua kānaka i ka ʻai ʻia i ka manawa hoʻokahi. A pehea hou aku? A hala ia, a laila, iho mai ka ʻēheu hema. ʻO ka nuku mai nō ma hope. ʻŌlelo akula ʻo ʻAukelenuiaʻīkū, ʻO wai nā kānaka e kiʻi ʻē ʻia mai ana e ʻai? ʻO māua, wahi a kekahi mau kānaka. Iho akula ia, He hohonu nō anei ke ana? ʻAe. ʻO ʻolua nō, ʻo ʻolua ʻo nā kānaka e kiʻi ʻē ʻia mai ana. E neʻe loa ʻolua a loko lilo, wahi hoʻi a ʻAukelenuiaʻīkū. ʻŌlelo akula ia, i ua poʻe kānaka lā, ʻAʻole nō hoʻi auaneʻi ʻoukou i ʻike he mea ʻono ka ʻiʻo o ka manu. Ua ʻike nō hoʻi mākou, a laila ʻōlelo akula ʻo ʻAukelenuiaʻīkū, inā auaneʻi e kiʻi mai ka ʻēheu ʻākau o ua manu lā iā ʻolua, e pūliki nō auaneʻi ʻolua a paʻa, ʻo ke ahi nō hoʻi kā lāua nei, ʻo ke ʻoki, ʻo ke ʻoki nō hoʻi kaʻu. Iā lākou nei nō a hoʻolaʻi iho i ke kamaʻilio ʻana, iho mai ana ka ʻēheu o ua manu nei, Kōkolo loa akula ka ʻēheu o ua manu lā, a loaʻa ua mau kānaka nei i loko lilo o ke ana. Kāhea maila ua mau kānaka i loko, i loko lilo. Eia māua lā i luna o ka ʻēheu kahi i kau ai, puʻupuʻu nō lā a hoʻolaʻi loa, komo māua i loko o ka waha. I ia manawa, wehe aʻela ʻo ʻAukelenuiaʻīkū i ke koʻi mai loko aʻe o ka pahu o ke akua ona, a ʻoki ihola i ka ʻēheu o ua manu lā a moku ihola. Ia moku ʻana, iho mai ana ka ʻēheu hema, ʻoki hou ihola nō kēia a moku. ʻO ke kiola nō hoʻi kā kēia mau kānaka i kahi i moku i ke. i kahi i moku i ke ʻoki ʻia i luna o ke ahi. Pau loa ihola ua ʻēheu i ke ahi. Iho mai ana ka nuku, ʻoki iho ana nō kēia, kaʻawale ke kino, kaʻawale ke poʻo. Hukihuki aʻela kēia i ka hulu o ke poʻo o ua manu nei, a kiola akula i lalo. Lele aʻela ua hulu lā a hāʻule ihola ma ke alo o Nāmakaokahaʻi. ʻIke ihola ia ua make kona kaikunāne. Kāhea aʻela ia i nā kaikunāne ona e noho pū ana, E Kānemoe, e Kāneʻāpua, e Leʻapua, ka haumana, ua ua make ʻoe lā. Eia ʻo Hinawaikoliʻi lā. Eia ʻo Hinawaikoliʻi lā, ʻo ia hoʻi nā hulu i ka lae o ua manu lā ʻo Halulu. ʻĪ akula nā kaikunāne, A make lā hoʻi ia o aha? Inā he hana ʻino kā hoʻi ia i ka makua o kā mākou keiki, mai holo ʻoe ma hope ona. I ka make ʻana o ua manu nei, ʻokiʻoki ihola lākou nei i ka ʻiʻo a pau. Kōʻala akula i ke ahi. ʻAi ihola lākou nei a pau, ʻimi ihola lākou nei i alanui e hiki ai i lalo. A laila, nonoi akula ʻo ʻAukelenuiaʻīkū iā Kīwaha. I alanui no lākou e iho ai. Hāʻawi maila ʻo Kīwaha i ke ala muku a Kanaloa. ʻO ia hoʻi ke ānuenue poʻo muku. ʻO ia hoʻi ke ānuenue poʻo muku a kākou e ʻike nei i loko o nā lā ua. ʻO ia nō ke alanui a ʻAukelenuiaʻīkū mā i iho ai a hiki i lalo. A iā ʻAukelenuiaʻīkū i hiki ai i lalo me nā kānaka ʻehā, ua mahalo nui naʻe lākou no ʻAukelenuiaʻīkū, no ka mea, Ua ʻike lākou i ke ānuenue ma mua o kona ʻano ma mua o kona ʻano mau. Ma mua o kona ʻano mau nō. Akā, i ko lākou ʻike ʻana i ke ʻano o ke ānuenue i ia wā a lākou e iho ana, he mea ʻē wale nō ka nani, no ka mea, ua kāhiko ʻia ke ānuenue i nā ʻano ʻekolu. He ʻōmaʻomaʻo, a ʻulaʻula, a ma waena he lenalena. Ua kāhiko ʻia hoʻi ke poʻo o luna o ua ānuenue lā i nā pūnohu ʻula weo. Kā, he aliʻi nui kā paha kēia kanaka, no ka mea, ke hahaʻi mau nei ka nani o ke ānuenue iā ia, wahi a lākou. A hiki lākou nei i lalo, lawe aʻela ʻo Kīwaha i ke ānuenue, noho i ka lewa. ʻO kēia kaikunāne manu kēia o ke aliʻi wahine o Nāmakaokahaʻi, he manu makapaʻa kēia a kākou. Iā lākou i lalo e kū nei, nīnau akula ʻo ʻAukelenuiaʻīkū i ua poʻe kanaka lā, He aha kā ʻoukou puni? ʻĪ maila kekahi, He kō kaʻu, ʻo kekahi hoʻi, he ʻuala. He maiʻa kā kekahi, a he kalo kā kekahi. ʻŌlelo akula ʻo ʻAukelenuiaʻīkū, He kapu ke kō lā na kō keiki, ka ʻuala, a pēlā aku. Pā nō ke kō i ka waha o ka mea puni kō, ʻo ka make nō ia, a pēlā wale, a pēlā aku a pau ʻoukou ʻehā. Iā lākou nei e hele ana i waena o ke kō, ua moe, ua moe ke kō a ala mai. Hele ka puna o ke kō a pā i ka waha o ke kanaka puni kō. I pā i ka hana, ʻo ka make nō ia. Na kā lākou mau puni nō i pepehi iā lākou iho, pēlā lākou a pau. A pau loa aʻela ua poʻe kānaka lā i ka make, koe ihola ʻo ia nei wale nō. Hoʻi akula kēia a hiki i ka hale. ʻIke maila nā kaikoʻeke iā ia nei, uē aʻela lākou i ko ia nei hiki ʻana aku. He noho a kāne a wahine ko lāua i ia manawa, me ke aloha pumehana i loko o ka puʻuwai. A hala he wā lōʻihi o ko lāua noho ʻana, nui loa aʻela ke aloha māʻeʻele o ke aliʻi wahine i kāna kāne. I ia manawa, hāʻawi maila ka wahine i ke ea o ka ʻāina, a me kona mau kino akua pū kekahi. a pau loa i ke kāne. I kekahi lā, komo akula ʻo ʻAukelenuiaʻīkū i loko o ka hale e ʻai ai. Waiho akula nō naʻe i ka pahu o ke akua ona i waho. I ia manawa, wehe malū wehe malū aʻela ʻo Namākokaʻi i ka pahu o ke akua o ke kāne, a ʻike ihola ia he koʻi ko loko a he pahi hoʻi kekahi. Lālau ihola kēia a i ke koʻi a hamo ihola ma kahi ʻoi o ke koʻi. Iā ia i hamo iho ai pēlā, moku aʻela kona lima a kahe ke koko. ʻŌlelo ihola ia, Kā! Ē, he mea maikaʻi nō kā hoʻi kā kuʻu kāne e hūnā mai nei. Iā ia i hoʻopau ai i kona nānā ʻana, hūnā hou ʻia ihola nō ia, hūnā hou ihola nō ia e hoʻi, o hoʻi mai auaneʻi ke kāne, ʻike ʻia. A iā ʻAukelenuiaʻīkū i hoʻopau ai i kona ʻai ʻana, puka akula ia i waho. Nīnau hoʻomāhua Nīnau hoʻomāhua maila ka wahine, Hele mai ʻoe mai kou wahi mai, he aha kāu mau mea maikaʻi? Lālau koke ihola ʻo ʻAukelenuiaʻīkū i ke koʻi a me ka pahi, a hāʻawi akula i ka wahine. Nīnau hou maila ka wahine iā ia, He aha ka, he aha ka waiwai o kēia mea? ʻŌlelo hou akula ke kāne, He ʻoki i ka lāʻau a moku, he ʻoki nō hoʻi i ke kanaka. Ke moku kā ke kanaka, ʻo kona make nō ia.